Яблыні ў сэрцы вясны. Гучыць у такі дзень пажаданне тым, хто святкуе Марцішор. Bună ziua, шаноўныя сябры, вітаю вас, сябры пасольства Румыніі ў Рэспубліцы Беларусь. І вам адрасую гэтыя словы. Жывіце і квітнейце, як яблыні ў сэрцы вясны. Дарэчы, падчас Марцішора сёння у нас, і гэта, відаць, галоўная падзея сённяшняя, вернісаж выставы, якая называецца «Эмінеску. Вершы ў гравюры». І мы ўсе будзем атрымліваць асалоду ад сінтэзу выяўленчага мастацтва, паэзіі і музыкі. 10 гадоў таму менавіта гэты дзень быў абвешчаны ў Румыніі дзяржаўным святам. І называецца гэтае дзяржаўнае свята Дзень румынскай культуры. Першае выданне, дарэчы, вершы Міхая Эмінеску перакладзеныя больш як на 90 моў свету, і першае выданне з беларускімі перакладамі выйшла ў свет у 2017 годзе. І прымеркавана было гэтае выданне да святкавання 25-гадовага юбілею усталявання дыпламатычных адносін паміж Румыніяй і Рэспублікай Беларусь. Паэзія Эмінеску сапраўды пераклікаецца з творчасцю нашых беларускіх класікаў. І Якуба Коласа, і Янкі Купалы, і ўжо, бачыце, Максіма Багдановіча. І, дарэчы, іх жыццярысы таксама ў нечым пераклікаюцца. Напрыклад, хто зафіксаваў нормы літаратурнай беларускай мовы з класікаў? Гэта быў Якуб Колас, так, адзін з. А Міхай Эмінеску зафіксаваў нормы румынскай літаратурнай мовы. Каханнем і натхненнем Міхая Эмінеску была жанчына па імі Вераніка, паэтка Вераніка Мікле. А ў беларуса імя Вераніка асацыюецца з кім? З Максімам Багдановічам, безумоўна. У творах Міхая Эмінеску прырода адухаўляецца, вядзе дыялог з чалавекам. І ў сувязі з гэтым прыгадваецца наш эпас вялікі «Новая зямля», дзе лес вядзе з Міхалам, галоўным героем, казкі мовы. І гэта далёка не ўсё агульнае паміж румынскім класікам і беларускім, паміж беларусамі і румынамі увогуле. Сегодня мы собрались здесь, в этом очень уютном, гостеприимном зале галереи Савицкого, для того, чтобы порадоваться. Порадоваться первому календарному дню весны и символу весны, празднику Мартишор, который чтят в некоторых странах по одну и по другую сторону Дуная. Порадоваться поэзии, стихам, которые нам подарил национальный поэт Румынии Михай Эминеску. Порадоваться творческому успеху наших друзей из Гомельского государственного колледжа искусств, которые прониклись поэзией Эминеску и так замечательно проиллюстрировали сборник стихов поэта на белорусской мове. И так замечательно они это сделали, что совместно с издательством «Колос» получили совсем недавно приз Минской международной книжной выставки. Порадоваться румынской музыке румынских композиторов, исполненной другими нашими друзьями из Минского музыкального колледжа имени Глинки. И, наконец, порадоваться просто тому, что мы здесь сегодня вместе, среди друзей, невзирая на вирусы, на Или на другие не взгляды. Праздник Мэрцишор, он берет свои истоки в самые давние времена. Культурная ценность этого праздника, она признана на международном уровне. И вот уже несколько лет, как праздник Мэрцишор является частью всемирного нематериального культурного наследия ЮНЕСКО. Легенда и традиция Мэрцишора является продолжением, упоминанием для всех людей и в Румынии, и не только в Румынии, и в Болгарии, и в Сербии, и в Албании есть эта традиция, в Республике Молдова, конечно же. Это есть напоминание о красоте и о силе человеческого творчества и духа доброты, духа красоты. Поэтому в этот день мы поздравляем, в этот день, первый день весны, день Мэрцишор, мы поздравляем всех с этим красивым праздником и желаем всем много счастья, здоровья, доброты. Желаю всем очень прекрасной весны. З удзячнасцю вельмі хочацца сказаць словы амбасадзе Румыніі. Тое, што ўсё ж такі вот у нашай установе, у гэтай мастацкай галерэі Савіцкага мы ладзім гэтае свята. Яно ўжо стала нам блізкім, можна сказаць, родным, зразумелым. Вось, сёння да нас далучаюцца вось усё новыя сябры. Хочацца сказаць і павітаць нашых калег і таксама нашых сяброў, Мінскі дзяржаўны коледж імя Глінкі, музычны коледж. Канешне, вот сёння далучыўся да нас уже коледж мастацкі, Гомельскі мастацкі коледж. І спадзяемся, што гэтая традыцыя добрая, яна будзе развівацца. Я думаю, што наступнае свята вясны, свята Марцішор, мы зноў будзем сустракаць у нашай цудоўнай галерэі. Здравствуйте, дорогие друзья! Я очень рада, что так много собралось здесь наших друзей, единомышленников, творческих людей, которые пришли порадоваться вместе с нами такому замечательному весеннему празднику и, конечно же, нашей выставке. Хочу сказать, что это был один из интереснейших проектов для наших учащихся и преподавателей, который сдружил детей, который стал каким-то объединяющим моментом в жизни учащихся. И мне кажется, что после такого проекта им еще захочется больше творить, больше работать, больше вкладывать свое время, силы и сердце в творчество. Огромное спасибо хочу сказать посольству Румынии за то, что они подвигли нас на этот проект, вдохновили, за ту помощь, которую оказали в реализации этого проекта. Спасибо огромное, что с их помощью мы смогли посетить Румынию, и после этой поездки тоже наши учащиеся были просто в восторге, увидели красивые города, красивую природу и замечательных людей, гостеприимных, добрых, умных. Спасибо огромное нашим учащимся и нашему коллективу за эту работу. Огромное спасибо администрации галереи за то, что нас приняли, оказывали помощь. И особая благодарность Наде Машану за то, что именно ее энергия нас толкала на эту работу, за то, что она помогла нам организовать, и все это сбылось. Спасибо огромное. С праздником! Конечно, моя душа тоже переполнена словами благодарности. И, как ни странно, большая часть вот этой благодарности, она посвящена тоже женщинам. Благодарна директору галереи Савицкого. Прекрасное пространство, ну, идеальнее для этой выставки, наверное, сложно найти в Минске. Благодарна безумно. Благодарна нашему директору Елене Талимоновне, которая всегда с энтузиазмом, силой и энергией готова взяться за любое невыполнимое, ну, естественно, выполнимое обязательно, любое задание. Наде сегодня говорим мы все спасибо. Она наша муза. Вот в этом проекте это действительно наша самая настоящая муза для художников. Вот. Говорить о гравюрах много не буду, их можно с удовольствием рассмотреть в этом прекрасном зале. Они у нас, мы их не спрятали, мы их показали. Процесс очень захватывающий, немножко магический, и, ну, не полюбить графику после этого невозможно. Вот, поэтому все сложилось, все получилось, и мы очень рады представить вам свою работу. Там, где Михаил Эминеску, можно долго говорить, я могу долго, я могу вас долго оставлять, але оставлять не буду. Калі мы прочитаем колькі тэкстаў, мы бачым, што гэта роўня, скажем, Генрыху Гейне, альбо Адаму Міцкевічу, Тарасу Шаўчэнку, ну, у нас Янка Купала, хоць там на стагоддзі пазней, але гэта велічыня сусветная, это так написано, это настолько высокоинтеллектуальная рэч и разам з тым написанная такой мовай, что любы человек, нават самой простенькой адукацыі, ну, хотя б ён умеў чытаць, ужо дастаткова, каб ён, чытаючы, зразумеў, што яму хоча сказаць аўтар. Гэта узор, мы яшчэ такой гісторыі не маем. Мы яшчэ павінны яе напісаць, каб у кожнай хаце, у кожнай кватэры гэтая гісторыя была, і кожны чалавек, ну, сапраўды дастаткова, каб ён умеў разбіраць літары. Ну, вось. Так, вы гэта зрабілі. Гэта вельмі моцна. Так вось, прачытваючы гэтую гісторыю, бачыш, што нашыя народы, часам можна проста памяняць румынаў на беларусаў, альбо беларусаў на румынаў. Ну і у нас і заваёўнікі былі тыя самыя часта, і метады былі тыя самыя, і воля да свабоды, да дзяржаўнасці была тая самая. І тыя самыя шляхі, трагічныя шляхі мы праходзілі і, дзякуй Богу, прайшлі. І не гледзячы на цяжкасці, якія мае сёння Румынія, падзеленая Румынія, між іншым, і не гледзячы на тыя цяжкасці, якія ўсё яшчэ маем і будзем мець мы, але ёсць галоўнае: мы маем дзяржаву, мы людзі самастойныя, незалежныя і суверэнныя. Гэта мара усялякага народа, і мы гэта здабылі. І слава румынам, слава беларусам, мы гэта зрабілі. Наступная старонка нашай сустрэчы літаратурна-музычная. Сёння ж у гэтай зале прагучаць рамансы на словы Міхая Эмінеску. Адкрые літаратурна-музычную старонку свята гомельскі кампазітар Кацярына Леўчанка, аўтарка музыкі да фільма пра ілюстраваную кнігу перакладу Міхая Эмінеску. каханне. У іх ні думак, ні пачуццяў, толькі добрае гучанне. А калі душа ў турботе, жарсці сэрца проста крояць, галасы іх несупынна жвавы розум непакояць. Нібы ля жыццёвай брамы грукаецца адмыслова ўсё, што хочаш скласці ў думках і знайсці да месца слову. Як пакутуеш, якою сцежкай ты па свеце ходзіш, з простым ледзяным паглядам, дзе ты гэткіх суддзяў знойдзеш? Ах, тады, як быццам неба, пасці на цябе гатова. Каб дарэшты быць праўдзівым, дзе знайсці такое слова? Крытыкі, вы пустацветам толькі сыплеце даўно. Часта хтось складае вершы дзеля практыкі адно. Thank you. Паж Купидон. Хитроватый паж Гареза, грубоватый Купидон, спіць ахвотна ў ложку з дамай. З юнаком жартуе ён. Гэткі вось праныра спрытны. Ён у поцемках кратком можа там, дзе трэба ўлезці, справу робячы цішком. Непатрэбных цацак мноства. Усё, што мае паж юнак, шчодры, як яго не просіш, сквапны з іншымі аднак. У тамінах спарахлелых я знаходзіў зноў і зноў валасоў бялявых пасмы, што прыліплі да лістоў. Ён распешчаных, юрлівых мець змушае ў галовах думкі розныя такія, што не выкажаш у словах. Так бывае, дых займае ад жадання ў дзяўчыны. Гэта значыць, хлопец гэты недзе побач быць павінны. З выгляду ён сарамлівы, нібыта ўсяго баіцца. Ды глядзіць ён так пяшчотна, бы спрагнёная ўдавіца. Шыі паварот чароўны, белыя павабна грудзі ён прыхоўвае. Адно каб не падазравалі людзі. Ён з брутальнасцю паддасца, пэўна што, тваёй мальбе. І памалу велум белы соваць ён пачне з цябе. Цудоўныя нашы мастакі, юныя, перспектыўныя. Вось яны, Бабук Ольга. Зубрицкая Юлия, выкладчица. Лимович Полина. Комарова Анастасия. Косовец Настасья. Яшчэ і выдатныя чытальнікі. Дазвольце падзякаваць мне за прыемную нагоду сустрэцца амбасадзе Румыніі, шаноўным спадару Віярэлу Машану, спадарыні Надзі Машану, якія вельмі шмат робяць для таго, каб не толькі румынская культура была вядомая ў Беларусі, не толькі каб беларусы хаця б крышачку пазнаёміліся з гісторыяй Румыніі, а і для таго, каб наша беларуская моладзь атрымала натхненне, для таго, каб наша беларуская моладзь з'ездзіла ў тую ж самую Румынію, паглядзела, абмянялася вопытам са сваімі аднагодкамі. Гэта вельмі важна. І дзякуй ім вялікі.